Þetta er vasahnífur sem kostaði 39 senta, held ég séu 50 krónur, eitthvað slíðis. Þetta er nákvæmlega einfalt og lítur út að vera. Allir partarnir eru sveigjanlegir einhverju liti. Þetta allan er merkilega beitt fyrirbæri, var ég að prófa á hana. Já, þetta flugbítur alveg þótt þessi ekki mikilvægt. Fyrir peningin 50 krónur. Það fungir alveg fullkomlega þessi vasahnífur svona. Ætti ekki að opna þennan dósir með þessu en betri en þið bjóstu við þess að segja.